Avek mwan ozordi dan topik konversasyon, mon akeyir Lenspekter Vanessa Jean e osi Lenspekter Marc Jean, ki zot de Regional Commander osi, enn i pour Sidwas Mahé e enn i pour Nor Mahé. Bonzour, Carol. Konman zot sava? Byen, mersi, ou menm? Byen granmaten zot in arive. Yes. Gard sa disiplin, en? Yes, of course. Enportan. Fodre disiplin. OK, nou pou abord sa size parey nou ti pe koze depi en pe letan, nou pe rode atraver lapolis pour ganny de dimoun, e finalman nou'n ganny de dimoun, akoz bann dimoun dan kominote, zot santi zot en pe pa kapab prezan, napa lape, napa latrankilite, zot pe soufer an silans, parey nou dir, e zot pa konnen who do they turn to pour zot kapab koz zot soufrans. Tapaz, nwizans, neglizans, se sa trwa mo ki mon'n tire avek zot pour anmenn dan topik konversasyon ozordi dan kominote, en. Nou kapab koz dan landrwa rezidansyel anmenmtan. Vanessa, ou responsab pour Sidwas Mahé, Regional Commander Sidwas Mahé, e Marcus, ou responsab pour dan Nor Mahé. Toudabor, anba zot portfolyo, avan nou konmanse, anba zot portfolyo, kwa ki tonbe? Dan Nor, mon ansarz Kordgard Beau Vallon, Anse Etoile, Perseverance. E osi Glacis i tonm kot mwan, me selman zis pour le moman nou napa en stasyon laba. I fermen la? I fermen pour le moman. Me selman tou bann rapor ki pe sorti Glacis pe ganny raporte Kordgard Beau Vallon pour take up. Sa vedir ou baze Beau Vallon ou? Mon baze, mon'n sanz en pti pe fason fer pour nou kapab donn, fer sir ki bann dimoun i ganny ase latansyon avek zot Regional Commander. So, mon baze serten zour, parey dan Merkredi ek Vandredi, mon baze Kordgard Beau Vallon. Dan Mardi ek dan Zedi, mon baze Kordgard Perseverance. Dan Lendi, nou get en pti pe kot i annan plis sitiasyon, kot dimoun pe plis lademann, e la mon tackle sa bann area. Sa vedir on the move, wi? On the move, yes. Miss Jean. Bonzour, Carol. Mon baze Sidwas, ki konpri Kordgard Anse Royale, Takamaka, Baie Lazare, Anse Boileau avek Port Glaud. Bon pti pe la, en? Wi. E pour le moman, mon pe asiz Kordgard Takamaka, me selman parey mon koleg in dir, mon en pti pe an mouvman, akoz mon ankor pe etabli mwan dan sa pozisyon. Si nou konmans avek Takamaka, zisteman, konman ou nonm Takamaka, en call ki'n vini byen boner avan ler menm nou'n konmanse. Bann dimoun Takamaka ki'n call, zot pe dir, tou le swar, mon pa konnen si in vin dan ou latansyon, Lenspekter Jean, i dir i annan trwa pti menn ki vin lo moter san helmet, tou le swar, zot vin Takamaka, zot monte desann, fer sa tapaz ek sa gro moter tou le swar. Ki mannyer i tonm anba ou soz? I annan okenn penalti, in vin anba ou latansyon? Ordinerman parey sa, mersi pour kestyon. Ordinerman parey en tel sitiasyon parey, sa bann dimoun oubyen sa dimoun ki santi li pe ganny afekte avek tel sitiasyon, i kapab lev son telefonn, fer en konplent. I pa oblize donn son idantifikasyon. Zot kapab reste anonim, an vedir? Zot kapab reste anonim. E nou, lo nou kote, nou kapab reakte, nou kapab pull in sa dimoun, fer bann prosedir neseser ki annan pour fer an rezilta sa konplent ki'n antre. Kwa ki pou fasilit zot travay? Si zot konn non sa dimoun, zot konnen kot i reste, oubyen zot fer zot louvraz pour zot? Si parey nou kapab ganny non son lenformasyon, i ava en pe pli fasil pour nou kapab reakte, pour nou al fer en pe lanket an deor, pour nou anmas en pe plis lenformasyon an rezilta sa konplent ki'n antre. OK, mon swete la ou ki'n call nou boner, Lenspekter Jean in donn ou ki pou fer, donn en call ouswa desann kot stasyon lapolis e le prosedir neseser i a kapab ganny fer laba. Mon santi i annan en bon pe konplent mwan, me selman i annan dimoun mon krwar ki zis per pour call lapolis oubyen pour al ver lapolis akoz apre zot dir, apre zot ganny viktimize. E enn parmi bann keksoz, bann topik ki mwan mon'n fer fas avek previously konman en station commander dan lepase, Perseverance, se ki konfidansyalite ti enn parmi bann pli gro issue. Me selman, keksoz ki nou'n sey refer avek Perseverance, se nou'n rod en fason ki nou'n dir dimoun, si ou pa santi ou konfidans pour koz avek tou zofisye lapolis, me selman i bezwen annan enn at least. At least vin war sa ki ansarz, i kapab ed sa sitiasyon. Enn parmi bann keksoz, bann fasilite ki nou annan, legzanp parey sa sitiasyon moter Takamaka. Sa dimoun i kapab zis donn nou sa nimero moter. I fasilit zot louvraz. I fasilit en kantite nou louvraz. Akoz the thing is, nowadays, nou pa bezwen esper en gran letan pour nou kapab ganny lenformasyon en dimoun ki annan pour fer ek moter. Direk lo nou telefonn ouswa lo nou computer, konman bann regional commander, nou ganny sa detay e nou kapab fer nou bann zofisye reakte. Sa vedir zot sistenm i bokou ekipe, avanse la. En pti, wi, en bon pe pli avanse ki lepase. E sa bann fasilite pour nou kapab ganny koneksyon avek kanmarad in amelyore. So, nou sort of konekte avek bann lezot lazans dan pei. Enn bann konplent ki'n monte, i lisyen, tapaz dan kominote, sa zafer lanmizik dan loto, pe vini, antre dan lari dimoun, vir dan lari dimoun, konmsi zot otoriter avek zot gro lanmizik, tapaz dan loto, apre vire ale, sa dimoun met lakaz pa kapab koze akoz zot agresiv, zot arogan, zot en espes, pa konnen, dimoun in dekrir zot napa leker konmsi ki. Eski i annan okenn, ki zot ziridiksyon, eski i annan okenn penalti pour sa, si en dimoun i vir dan lari dimoun san lotorizasyon, koumsa menm? Of course i annan, Carol, en. An realite, sa ki annan pour fer avek disturbance of the peace, i annan diferan seksyon dan diferan lalwa. Enn parmi bann seksyon i dan Penal Code, savedir ki kondwir nou fason bann kod kriminel. So, ou a ganny li anba seksyon 173 avek 183(2). Toulede. I osi kapab ganny trouve dan Environmental Act, Criminal Procedure Code, e menm dan Road Transport Act. So, i either, i annan de trwa fason ki ou kapab fer sa. Either ou kapab anrezistre en case. Me selman, ki nou fer, i annan sa tandans pour nou warn en dimoun. I annan bann seksyon ki demann nou pour warn sa dimoun avan, pour fer sir ki sa dimoun i konpran. I konpran. I annan diferan fason warning. Either i verbal, or either nou issue li avek en let ki sorti kot nou menm, nou lapolis, or nou fer prosedir avek lanvironnman, i issue sa dimoun avek en let. Plis ki sa, si dan lefitir sa dimoun i persiste, otomatikman ki nou fer, se ki nou kapab anrezistre en case, e la nou al ver Attorney General's Office pour nou fer sir ki zot kapab ed nou pour met en case antisocial behaviour. Si i annan tro bokou disturbance dan lakominote kot sa bann dimoun i fer sa. Bann nimero transpor, as much as possible, si nou pe ganny sa nimero transpor ki sa dimoun pe fer sa aksyon ladan, nou pe sey as much as possible pour nou sey tir portre son lanmizik. Lanmizik osi kapab ganny sezi. I annan tou sa bann posibilite. En move konsep ki bokou dimoun i ankor pe mazinen, se ki nou bezwen annan masin pour mezir desibel. Now, i enn parmi bann keksoz ki dimoun i bezwen konpran, i pa egziste sa. Masin, i en keksoz ki dimoun i le nou fer, me selman i pa oblize pour fer. Nou kapab, nou annan bann previous cases ki'n pase devan Lakour Siprenm e menm devan Court of Appeal, in dir pa neseser ki annan meziraz desibel. Enn parmi bann prosedir se warning. I enportan pour nou warn en dimoun. Pour lemoman, i napa en kantite warning ki ou donnen. Me lapolis i bezwen et realistik pour nou kapab mazinen ki si nou warn en dimoun 50 fwa, vedir i pa pou arete zanmen. So, at least en de warning i sipoze sifizan pour en dimoun konpran e et realize ki i annan son neighbor obor li. E apre sa, trwazyenm prosedir, se sezi lanmizik e met en case devan lakour. Zot antre dan konfrontasyon la, e koumsa? Of course. Zot sezi lanmizik? En kantite. Mon Perseverance, bokou mon bann zofisye in antre an konfrontasyon. E menm de wikenn pase, nou ti pe fer loperasyon dan nor, nou ti antre an konfrontasyon avek manm piblik, espesyalman dan sa area kot Regatta site, dimoun i vin vreman agresiv akoz se bann moman ki lalkol pe ganny konsonmen, e si i annan ki deza anba lenfliyans, i profit ladan menm pour li servi sa bann moman. Dan sa ka ki zot fer, zot konmsi, ki zot premye aksyon zot? Lapolis pa kont lanmizik li, Carol, en. Nou zis senpleman pa le dimoun i ganny disturb. I zis parey ou, en nenport dimoun i sorti travay a en ler apropriye, i pa kapab, i pe ganny disturb akoz i bezwen pe tourn travay lannmen bomaten. So, nou le dimoun i konpran ki once ki nou pe defuse sa sitiasyon, e si i vin tro agresiv, lapolis pou napa lot alternativ ki fer larestasyon, which i donn nou permisyon anba lalwa pour ariv ziska en larestasyon si ou pa pe konpran kwa ki zofisye pe dir ou. Annou pran en text ki'n tonbe byen boner, en text. Bonzour Carol. I dir, pa mention number, lapolis pa konfidansyel. Pointe Larue, en pe dan leo, zanmen rant kot laboutik François Jenson. Tou le dimans 10 er bomaten ziska 11 er diswar, menm pli tar, en sel dimoun, bomaten, tan mon'n fer mon lentrodiksyon, mon koz en sel dimoun, la, i dir, en sel dimoun i ouver lanmizik tre for lo gro speaker ki ou kapab tande menm dan semen. Si ou malad, menm dan maler, dan kanton, ou pa ou pa pou tande, konmsi ou pa en pay, trwa fwa gard Santral e gard Anse aux Pins in ganny telefonn e zot pa fer nanryen. Anba ki tonbe la? Pointe Larue. Otomatikman, sa i kapab ganny konsidere konman en antisocial behavior, en. Akoz the thing is, si menm dimoun ki pe fer, so savedir sa dimoun, i gran posibilite i kapab enn, i pa reste dan sa area, so i sorti dan en lot area, i vin la, akoz i konnen kekfwa ki kalite aktivite i annan dan sa landrwa. So, ki mwan mon ti pou advise sa dimoun, se enn, si i santi sa premye lapros ki i'n fer anver zis call zofisye lapolis, i pa'n ed li. Nou toultan sey ankouraz dimoun, i annan, ou kapab menm al war sa Regional Commander Anse aux Pins, or bouz en pti pe pli devan, koz ek en dimoun ki ou annan trust ladan. Pa tou zofisye lapolis ki pa konfidansyel. OK. E enn parmi bann priyorite zofisye lapolis se ki nou konnen nou siny en Secrecy Act, nou bezwen fer sir ki nou et konfidansyel dan lafason ki nou fer nou louvraz. Nou toultan ankouraz en dimoun, nou annan nou PR, sa i en dimoun ki i kapab aprose. Nou annan bann diferan dimoun dan headquarters anba ki pou kapab pran sa konplent e rod en fason ki mannyer sa konplent pou ariv kot sa Regional Commander, en fason ki apre i pou kapab donn son zofisye e fer son bann zofisye travay lo la pou reakte. Me en keksoz osi ki zot kapab fer, se join up as a community. Donk zot kapab fer sa? Yes, of course. Join up as a community e donn nou statement e otomatikman, akoz most of the time, sa dimoun i bezwen vin dan menm transpor. Si i pe servi menm lanmizik, menm disturbance. Si kot en lakaz, i bezwen menm lakaz ki pe fer. So, otomatikman, ki nou ti a swete, se ki zot, i annan sa anba seksyon 165A, anba Penal Code, which is antisocial behavior. Si de dimoun ou plis i fer en konplent ek lapolis, zot donn statement, nou kapab fer en case kont sa dimoun. Savedir pa fodre lakominote antye, de oubyen trwa ase. De a trwa dimoun ase, yes, of course, de a trwa dimoun. I annan bann case ki'n deza annan. E i annan menm bann dimoun ki'n al lo zot menm fer case sivil, e zot in win zot case, e in montre. So, dimoun, si nou re anvi sa lape, mon krwar i plis ki ler pour nou lakominote i bezwen revin devan. E akoz en pti minorite dimoun ki fer disturbance. Toultan mon dir, en pti minorite. E prezan i afekte sa pli gro mazorite. Me selman mon pa krwar ki en minorite i sipoze afekte sa mazorite, nou annan lafreyer pour sa minorite ki pe disturb dimoun. Nou pou al Takamaka prezan, kot Anse Royale la, i annan en dimoun in text an gardan sa enn ki'n dir Takamaka scooters la. La prezan, en dimoun in text, i dir pa zis Takamaka, i dir Anse Royale tou, i sa, mon preski krwar i sa menm trwa pti menn lo scooter zot dir, en. I dir sa ki zot pa kapab konpran se akoz i toultan zot trwa ki zot vire la menm la, sirtou la dan zanmerant klinik Anse Royale, ki mannyer lapolis la menm la Anse Royale pa kapab pran aksyon avek zot? I zis parey mon'n dir oparavan, nou bezwen avek bann manm piblik ki fer konplent, zot bezwen en pti pe brav, petet pour vin vwar en zofisye parey dan mon sirkonstans pour mwan, zot kapab vin vwar mwan personnelman, kot zot lenformasyon ki zot ava devwale ava reste konfidansyel, e mon ava takse bann zofisye ki tonm anba mon komann pour nou anmas en pe lentelizans, pour nou kapab deal ek bann sitiasyon. Ou ki'n text, vwala, Lenspekter Jean in dir ki pou fer, si mon pran en lot text. Bonzour Carol e sa de lenspekter, dir lapolis fer patrol Barbarons kot sa laboutik kot flat akoz dimoun i ralye e fer tapaz zis avan laboutik fermen. Ni menm face mask zot pa mete e pa osi kot Emergency House. Barbarons, non. Barbarons. Tonm kot ou sa. Wi. Mersi pour sa kestyon. Lo kote weekend, i annan bann loperasyon ki ti pe ganny deroule an rezilta sa bann disturbance avek lenformasyon ki ti'n anmase oparavan. I annan plizyer penalti in ganny donnen an rezilta kot manm piblik in ganny vwar dan group, oubyen dan sirkonstans kot zot napa mask. Me selman i en travay ki nou pou kontinyelman fer konman en rezyon, e bann a long term ki lavenir, keksoz i ava amelyore. Sa i tonm en pe dan tapaz, apre i annan bann zafer neglizans, apre nwizans. Nwizans, i annan en call ki'n vini byen boner, avan ki mon'n vin dan studio, mon'n ganny sans anmas sa call, en madanm ki'n koz ek mwan, i pe partaz son soufrans en pti pe avek mwan. I dir dimoun, koumsa in dekrir, i dir napa leker imen, zot vini, zot koup son rakor gas, ki mon ti fek pe dir zot oparavan. Zot vini, zot koup son rakor gas, en, pa rakor delo. rakor gaz, zot fer bann nwizans, i annan son garson ki zofisye lapolis, ki pa kapab fer nanryen, e i mars ek larm dan lizye toulezour, e i pa pe kapab fer plis ki sa akoz i ganny viktimize. Non, Carol, mon, an realite, ler mon asize, mon analiz bann sitiasyon ki bann dimoun in fer fas avek Perseverance, i toultan fer nou demann bann kestyon ki nou menm nou konman zofisye lapolis, nou wonder lakominote, kwa ki'n les larestan dimoun go through tou sa sitiasyon konmsi. Now, parey en legzanp, sa madanm ki pe dir zot koup son rakor, i bann gro sitiasyon vandalism ki pe arive. I annan dimoun, i annan pou fer ek transpor, i annan pou fer ek zot lakaz. E enn parmi bann keksoz ki nou pe esey advise dimoun, se ki si i annan pou fer ek sa bann rapor, zot bezwen still raporte. Dimoun parler dekonserte, akoz zot dir zot raporte, zot war lapolis pa fer nanryen. Zot perdi konfyans dan lapolis. Yes. Me selman nou issue, nou fer dimoun konpran, tou keksoz i bezwen al ek en investigation. Pour ou kapab etablir en fe e met en dimoun ankour, ou bezwen fer en investigation. Now, investigation i en prosedir ki pran letan. I pran letan, li. Of course. E tou keksoz nou bezwen realize ki lakour pa pou zis entertain lapolis san ki in met bann fe devan li e kwa ki pe arive. E nou menm nou, once ki nou fini sa investigation, nou bezwen fer prosedir pour nou kapab anmenn li Attorney General's Office ki fer sa prosedir prezan pour li kapab met en case. Mon leksperyans Perseverance in montre mwan bann, annan paran ki'n vini tap laport pour dir nou, vwazen akote kot zot i disturb tou lannwit. E mwan, mon pa neseserman ki fodre nou servi non nou. Nou taktik travay se otomatikman se fer zofisye lapolis reakte. Plis patrol, plis lasistans anver manm piblik, e osi mon krwar sa pti feedback i ed sa piblik pour rekonfort li. Ou konpran? E sa kontrol i tourn dan lakominote. I pa long ago ki nou de, Vanessa, nou'n vin Regional Commander, e nou'n war ki dimoun i war en pti pe bann zefor ki nou pe, amelyorasyon ki nou pe eseye, menm nou'n war dan Bel Ombre, nou'n amelyor en pti gin. I pa en keksoz ki pou parfe akoz otomatikman nou annan, parey ou'n dir pli boner, sa dimoun i dir, leker imen li menm li, i vreman pa bon la right now deor. E napa respe pour zofisye lapolis, napa respe pour dimoun, pour vwazen akote ou, napa respe pour fanmir ki la. I vreman, vreman depler ou ler ou get bann sitiasyon ki pe arive dan lakominote. Eski letan zot zwenn bann regional commanders a tab, zot table bann keksoz, parey nou dir, napa respe, sa size respe, mon mazinen sa mo respe i monte enn de trwa fwa avek bolpen i ganny ekri verbalman, i sorti, eski napa nanryen en pti pe plis ki sa ki kapab ganny fer, non? Anyway, keksoz ki nou fer se ki nou zwenn at least, normalman quarterly, en pti pe mwens parler, kekfwa tou le mwan. Sa en keksoz ki nou fer ek nou komisyoner, i zwenn nou preski tou le mwan. Nou etabli bann sitiasyon ki nou, konman bann regional commander, nou bann staff i fer fas avek dan sak rezyon. E an realite, avek sa, nou menm se mazin bann diferan fason, kekfwa si i annan bann, either bann pti video ki nou kapab fer, ki SBC i zwe tanzantan, bann siny respe, or bann lafason ki zofisye lapolis i sipoze kapab asiste dimoun. Ou konnen, se tou sort fason pour anmenn sa professionalism back dan lafors lapolis pour nou kapab deal avek bann diferan sitiasyon. Me i still reste en defi akoz nou annan sa pti group ki still anvi, sa pti minorite la, ki still anvi fer sa dezord. Still anvi sa ki zot anvi, e zot pou fer li dan diferan fason. Either zot a filme gard, zot a imilye gard, or either zot pou fer en fason ki ler ou pou servi lafors kont zot, ki neseser, zot pou dir zot in ganny bate. Zot fer li vin kontroversyel. Yes, definitivman. Mazorite nou bann sitiasyon, e tanzantan ou pou war Internal Affairs lapolis pe ganny bann konplent. E i kapab dan pe fer en arestasyon, en dimoun i ganny en serten sitiasyon, parler zot egzazer sa sitiasyon, e zot fer sa zofisye lapolis dan en fason ki demen ler ou ale i bezwen back down. Me selman mwan ki mon ankouraz tou mon bann zofisye toultan, se ki lafors i la pour nou uphold. Se nou, nou bezwen fer sir ki demen, nou a les Internal Affairs fer son investigation, me nou, nou la pour uphold the law as much as possible, sa ki nou bezwen maintain. I bokou travay, tan ou get dan Sid Wes, Vanessa, en ta keksoz konmsi ki ganny met ansanm, en ta problenm. Zisteman, i annan en teks ki vini avek sa, i dir dan Sidwes laba, i annan sa bann legliz ki fer zot seremoni tre, tre for. Eski sa osi i ganny klasifye konman tapaz? Dir anmennen depi bomaten ziska midi. Dan sirkonstans kot nou ganny rapor, wi. As long ki annan en dimoun ki li santi li ganny disturb, lapolis i bezwen reakte lo la. E parey mon koleg in dir, nou bezwen war sa dimoun, parey sa pret oubyen sa paster ki pe fer sa servis, nou bezwen met devan li ki nou resevwar en konplent, e dan sirkonstans kot premye konplent ki nou'n gannyen, nou bezwen fer li vin parey en warning, e nou fer antre dan nou liv. E si paret i kontinyen arive bann sitiasyon parey, nou kapab met dan latansyon lanvironnman. E nou menm nou lo kote lapolis, nou kapab pull in sa dimoun, met devan li ki sitiasyon ki pe kontinyelman arive. Dan vwazinaz, dan kominote, Lenspekter Jean, toulede, La Cambuse, i sa enn ki'n fek monte la, letan, konman kapab dir sa, La Cambuse, La Pire, Baka, letan bwar de trwa boutey, konmans soule, tapaz i monte, i ogmante, lisyen i fer sa ki pour li osi, sa met La Cambuse i bat son lisyen, i fer plis tapaz ankor ki sa tapaz ki deza annan la, vwazen i akote pa pe kapab annan en trankilite. Non, tou La Cambuse i annan en prosedir, me selman as of lately, pour dan rezyon nor, mon kapab dir, nou pa pe ganny gran konplent when it comes to La Cambuse. Akoz La Cambuse i dan sid konmsi? Dan nor, fransman, mon pa ganny konplent akoz pandan mon moman la ki nou'n la, nou'n fer en pe vizitasyon dan nor, bann landrwa, nou'n war ki bann La Cambuse ki ti deza egziste, mazorite in preski fermen. When it comes to tapaz, donk, sanmenm sa ki nou anvi dimoun i konpran, se atraver zot ki donn nou sa sipor pour nou kapab reakte. Now, nou ankor pe dir zot, i pa obligatwar pour donn ou non, pour dir mon annan en problenm avek kot Marcus i reste, en legzanp. Marcus i disturb kot li reste toulezour, i annan lanmizik. Lapolis i son devwar li pour sorti, pour al ver sa area e find out si vre i egziste sa keksoz. Akoz i annan osi bann kankan ki annan ant mwan ek ou, en legzanp, Carol. Kankan vwazinaz, vwazen, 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 en. Zot annan konfrontasyon. Definitivman. Prezan nou call lapolis, nou dir lapolis, kanmenm en radyo pe zwe, nou dir ek lapolis, be la kot Marcus pe zwe lanmizik for, ler nou vini, nou war en pti radyo kare lo latab ki sa dimoun pe ekout son radyo. Now, it all depend bann radyo, prezan lafason ki en dimoun i vir li, ou sey advise li, ou dir li, be ok madanm, kekfwa sa i vir en pe laba, vir li dan lot fason. Ou konpran, nou bezwen sey interakte avek sa bann dimoun pour nou fer zot konpran kwa ki li anmennen. En dimoun i ankor annan konsep ki 11 er diswar i ler ki lanmizik i sipoze fermen. Now, sa in ganny repeal en bann letan. Egzakteman. I nepli annan ler. Si ou call mwan 5 er bomaten, ou pe zwe lanmizik, ou disturb, lapolis bezwen reakte. Ou call mwan 10 er bomaten, lapolis bezwen reakte. I napa ler pour zwe lanmizik. I dir ou zwe lanmizik as long ki ou pa pe disturb ou neighbor. Apre, dir ou zwe se ou kanmenm. Zwe se ou, wi, of course. Akoz nou dan letan COVID, i annan keksoz ki'n sanze. Wi, definitivman. Yeah, selman i dir ou ler zwe se ou, pa zwe konmsi akoz mon'n dir ou zwe se ou, ou al disturb, ou konmsi dan diskotek, of course. I pa li sa ki nou pe fer dimoun konpran. I dir ou zwe en pti lanmizik se ou. So, i annan bann restriksyon ki annan pour fer public health osi. Zot bezwen realize, zot bezwen fer sir zot pe abide to sa bann regilasyon. Akoz i annan dimoun i krwar ler i ganny sa fixed penalty, that's it. Non, i pa konsider koumsa. Tou sa bann fixed penalty anba Public Health Act i arrestable. So, otomatikman, i kapab, ou pou ganny arete. Ou kapab ganny arete otomatikman. E si nou donn ou en premye fwa, en dezyenm fwa, trwazyenm fwa, mon pa krwar nou redonn ou ankor en fixed penalty. Si nou arete, nou met ou trwa ka ansanm, nou anmenn ou ankour. Otomatikman. Konpran mwan? So, nou pran sa de fixed penalty, si ou pa'n peye, e normalman, si ou pa peye within sa 3 zour limitasyon ki donn ou, nou kapab fer li vin en kes lapolis, plus anmenn ankour, e nou kapab refer resorti osi, akoz i reste sa talan par deryer avek nou, nou kapab met dan case file pour montre ki tel dat nou ti donn ou, lot tel dat nou'n donn ou ankor, e la ou ankor pe persiste. I vin parey en nwizans. Ou konpran, i en nwizans apre. I vin parey en nwizans. Ler ou pe anvoy kot Attorney General, i ava vin konman en laprev ki sa dimoun i pe disturb lakominote. Kontinyelman. I menm dimoun ki pe kontinyelman annan konplent ki pe antre kont li. Ou konmsi. Wi. E zisteman, i vin avek en call ki nou'n gannyen la, i dir, i annan dimoun ki lo kosyon deza, en. I lo kosyon, me selman i pe kontinyen persiste, sifok son vwazen, kontinyen anmennen avek sa tapaz. Normalman, mon krwar prosedir, si en dimoun in ganny kosyon, se sa vwazen i kapab revin kot nou e nou refer investigation e reenform lakour ki sa dimoun pe breach son kosyon. Nou pran statement, zour ki zofisye lapolis in al kot sa lakour, in dir avek sa, in tann sa lanmizik, kot sa lakour pe go on. Selman i enportan ki sa vwazen i revin ver lapolis. Akoz sa kosyon lakour otomatikman, i pa pou okouran si sa dimoun pe breach. Fodre zot reenform lapolis, nou refer prosedir e remet devan lakour. Once ki en dimoun i lo kosyon, lakour in fini donn li son kondisyon. E si enn parmi son kondisyon i pa sipoze zwe lanmizik, napa warning ladan la. La otomatikman nou ale, nou sezi lanmizik. Fini, nou fer en case, nou anvoy li ankour. Ki arive avek li, ganny arete li? Otomatikman, wi. Ou kapab aret li e fer prosedir pour met li ankour. Annou pran en pe text, en. I dir, bonzour Carol, bonzour osi. Akoz sa dimoun Pointe Larue, sa dimoun Pointe Larue, i reste dan en landrwa, dan lepase plizyer fwa lapolis in entervenir, e ti annan kankan dan kontan, apre, ansanm avek son bann vwazen, dimoun i per akoz sa zonm i vyolan, e krwar li ki kontrol sa landrwa. Li ki kontrol sa landrwa, i vyolan. Carol, as of lately, zis avan mon ti al Perseverance, mon ti annan en sitiasyon en pe resanblan ki ti pe arive dan Mont Fleuri. Now, ki nou ti fer, nou, avek mon tim CID Mont Fleuri, se ki nou ti anmas levidans sa madanm ki ti'n rekorde lo son telefonn. I ti'n rekord sa msye, e i dir sa msye vyolan, i mars ek kouto, i vin ek kouto kot son lakour and so on. E ki nou ti fer, nou ti met sa msye devan lakour, imedyat nou ti fer en case ki ase vitman, vi ki nou ti konnen ki sa i en sitiasyon ki kapab escalate dan en lot fason. Ozordi nou annan en case ek sa msye devan lakour e i sir bann kondisyon kot kordgard Mont Fleuri. So as much as possible, fodre dimoun i aret per dimoun ki zis i dir vyolan. Tan ki nou pankor war sa aksyon, fodre nou kontrol li on the spot right now. Se zot ki fer konplent. Lapolis i a rod son fason mannyer i deal avek li. Otomatikman, i annan bann diferan taktik ki lapolis i kapab servi pour fer sir ki pli tar ou pli vit posib i kapab ariv ankour. I annan enn, senp legzanp, ou kapab tou dimoun i donn statement, nou prepar file, zis nou fini koz ek Attorney General, son zour avan, i ganny arete, fer prosedir, i ganny reste dan kaso, vi ki i tanzantan i menas dimoun, i disturb. So, otomatikman, son lanmen i appear before the court. Ase letan pour nou fer sir nou investigate before we arrest, ki demen sa pou montre, be la, lapolis in fer investigation avan i fer larestasyon. I bann laprev ki nou menm, nou pa pe zis pran lalwa dan nou lanmen, nou, me selman nou pe anvi ki lakominote i tourn anpe. Si mon pran ankor en lot text, bonjour à tous, bonjour osi. Lapolis i la pour mentenir lord e lape, me fodre zot fer li avek profesyonalizm, pa zis servi zot pouvwar e lotorite, me servi plis lentelizans. Ki zot panse lo sa enn? Nou, in fact, nou annan nou bann CI ki fer lentelizans pour nou. Now, parler dimoun i dir lapolis i pa pran ase letan pour nou deal ek en sitiasyon. Me mon garanti zot ki lapolis, parler bann konplent, parler dimoun i annan ki'n pas dan bann sitiasyon ase vitman ek lapolis. Me i annan ki lapolis in pran letan pour li gard. I annan menm ek text ki'n dir 3 an, i pran 3 an, Roche Caiman, 3 an i fer depi ler zot pe fer konplent, napa nanryen ki ganny fer. Zis lapolis i vini ale, lapolis i vini ale. So, i pran en pe letan la, 3 an. Yeah, definitivman. Ou bezwen gard, akoz parler menm si ou fer konplent, si lapolis pa pe kapab maintain sa. So, nou bezwen zot menm, zot sa ki dan vwazinaz pour zot asiste nou. E mon krwar kekfwa si lapolis dan lefitir, i fer en pti pe plis bann sorti ver lakominote pour dir zot en pti pe plis kwa ki lalwa i dir an term lozik ki pou annan pour fer avek nwizans. Sa i pou ed manm piblik pour konnen, be la, ki serten drwa ki nou annan. Mon vin dan ou distrik, Vanessa, i dir bonzour Carol, bonzour osi. I dir bonzour, mon zis oule enform ou ki ozordi i lafet Sen François d'Assise, parwas Baie Lazare. Kekfwa ou a kapab blast en pti clip sorti kot zonm Sen François pour nou, me selman definitivman i pou annan tapaz. Lafet Sen François ozordi. Lo nou kote, i annan bann preparasyon ki nou'n pran. Nou, i annan zofisye ki pou ganny deplwaye pour fer en pe patrol, akoz i annan lanmes ki pou ganny fer ozordi. E pou annan bann patrol ki pou ganny deroule dan distrik Baie Lazare. Me selman still, i annan sa lalwa ki annan pour fer avek public health deor. I pa sipoze annan okenn rasanbleman. E nou, lo nou kote lapolis, nou pou fer sir ki nou strict, si i annan dimoun ki pe kas lalwa. bann penalti neseser i ava ganny pran pour deal avek zot. Mon osi lo menm, Vanessa, parfwa sa complainant i fer ekspre akoz i pa byen avek vwazen, i telefonn gard pour fer konplent tapaz, dife, etsetera. Fodre gard i demann byen. Parey nou'n dir oparavan, tou konplent ki en dimoun i fer, lapolis i bezwen reakte lo la. E ler nou'n reakte lo konplent, la nou, nou ava etablir pour nou konnen si en dispit antre vwazen, me selman all in all, nou bezwen fer sir ki nou reakte lo la. Pour nou, akoz parler i annan bann sitiasyon kot manm piblik i vini, i vin vwar ou, parey bann zofisye ki ansarz, i dir ou tel zour mon ti fer en konplent, me gard pa'n zanmen monte. Be nou, nou anvi sa bann panse, sa bann fason fer ki dimoun i annan lo lapolis, i aret annan. Sanmenm sa ki nou'n dir, parey nou'n dir oparavan, ki tou konplent ki en dimoun i fer, nou, nou bezwen reakte lo la. Be it kantmenm sa de vwazen, zot annan zot problenm, dispit antre vwazen, me selman lapolis i la pour reakte lo tou konplent ki en dimoun i fer kot gard. Nou pran en lot text, bokou text pe tonbe la ozordi bomaten, se vreman akoz dimoun ki ti demande pour zot vini. I dir, bonzour, Miss, Roche Caiman, Kosovo, tou le weekend ek bann pti menn, zis tapaz lanmizik dan loto ek nwizans. Roche Caiman i enn parmi bann area ki, as of lately, i lo, ou kapab dir ki'n lo rezo sosyal en pti pe. Enn parmi bann sitiasyon nou ti war SPD nou ti al take up, e sa moman, mwan mon ti ansarz Perseverance, mon ti al donn li backup. I enn parmi bann keksoz ki keep on happening espesyalman. Me selman, anyway, en pti pe ki'n arive dan lapolis, en gran sanzman dan bann diferan rezyon. So, hopefully, sa dimoun ki pe vini, i a kapab take up. I dir sa ki ti la, vedir pe sorti, lot pe vini? Wi, in fini arive la, as of lately. So, otomatikman, i annan en pti pe bann sanzman, bann dimoun in bouz en pti pe left, right, pour kapab take up bann diferan sitiasyon. Selman ki mon pe esey dir, pa vedir ki sa dimoun ti la pa ti deal avek. Akoz mwan mon'n la Roche Caiman, mon ti ansarz Corps Garde Mont Fleuri avan. Roche Caiman i enn parmi nou pli gro defi. I napa zis pour fer sa tapaz lanmizik, i annan lezot keksoz ki vin avek. Ki vin avek. I annan pour fer ek lalkol, keksoz ilegal ki pase. Ladrog, lalkol, laboutik reste ouver, nou annan lakaz dimoun ki pe ganny kase. Black market, dan bann flat osi, sa osi i bann keksoz, akoz apre ler dimoun i bezwen kontinyen vini pour li kontinyen vann. So, i annan bokou keksoz ki annan pour fer ki ankouraz sa dimoun pour sorti dan nenport ki lezot distrik pour vin la. Pour vin la, egzakteman. Pour disturb. Aprezan, i vin ek son lanmizik. Kot i vini ek son lefe lalkol, kot i vini, i vin ek son lanmizik, i monte, i vin donn bal dan distrik son kanmarad. Prezan, vi ki i annan sa pti minorite ki soutir sa bann kalite keksoz, otomatikman, prezan, zot menm zot ki pli sey fer dimoun pli per, zot fer dimoun pli taye, konmsi zot pa sipoze ganny deal avek. E se pour sela rezon ki ou war SPD nou ti pran sa direksyon dernyen fwa pour anmenn plis sa patrol ver Roche Caiman. E sa i en keksoz ki ongoing. Eski i ongoing sa? Yes, of course. Fransman, mon kapab dir, mon krwar de semenn pase, i ti still laba menm. Zot ale, zot al fer as much as possible. E vi ki li ki head of visible policing la, right now, i pe fer sir ki kanmenm i rod bann lasistans kot bann lezot stasyon pour kapab al fer sa louvraz laba. En dimoun ki'n call i dir, gard osi tou i donn lanmen vin fer black market, zot osi aswar, osi swaf aswar, zot osi zot vin dan laboutik black market. Nou, nou pe dir manm piblik, si i annan zofisye ki zot okouran ki fer bann keksoz, zot bezwen vin devan. Vin devan. Konpran, akoz nou, nou pa kapab nou menm pe ganny difikilte pour anforsi lalwa, apre zot osi kas lalwa. E nou menm nou ki pe fer sa bann kalite keksoz. So, otomatikman, nou, nou pe dir dimoun, si i annan dimoun ki vin rod son bwar 9 er diswar, 10 er diswar, les lapolis konnen pour nou take up. Si i annan levidans osi, anmenn zot bann levidans devan osi. En pti portre parey, en pti portre parey, ou war li vini dan 9 er diswar, yes, of course. If citizens are calling to complain of a situation, they are being affected. I do not believe we should come to see an officer which time are affected with people doing unacceptable actions or behaviors in the public. Ki nou pe dir nou, Carol, se ki nou konpran sa ki sa madanm pe dir. Nou, nou pa pe dir fodre spesifikman i vin war en zofisye. I sipoze kapab call. Me si i war son konplent pa'n ganny deal avek lo en nivo kot li, i ti a kontan war konmsi sa sitiasyon in ganny etabli. Next in line i bezwen se war en zofisye dan sa rezyon ki pou kapab fer sir ki sa sitiasyon i ganny deal avek. Son konplent orizinalman i sipoze go through the station. otomatikman, as much as possible, enn parmi bann topik ki nou konnen tanzantan tou bann zofisye i kontan koz lo la, se feedback. Se donn sa dimoun en feedback, once ki ou fini deal avek son sa scene, fer li konpran ki la mon'n ale, mon'n war sa dimoun, e la, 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 e ou bezwen fer li konpran ki nou'n deal avek. Me si i santi ki sa keksoz i kontinyen e i pa pe war en rezilta, i bezwen rod sa rekour kot i neseser. Se ou bezwen tap sa laport sa pli zofisye pour li fer sir ki sa sitiasyon i ganny deal avek. En zofisye parey ou tann nou pe dir, nou bann rezyon i gran. Nou deal avek bokou keksoz. E sak station commander osi, i annan bokou responsabilite. Napa zis en distrik. Mazorite bann station commander, i annan li akout de distrik, trwa distrik dan son rezyon pour li deal avek. So, otomatikman, i pa ganny on hands lo tou keksoz. Se bann NCO ki la dan lazournen ki mazorite bann keksoz i deal avek. E enn parmi bann stratezi ki nou'n sey konmans fer, se en accountability form. Nou sey ankouraz nou bann staff pour donn nou feedback atraver accountability. I dir nou dan lazournen kantite rapor e ki rapor ki'n resevwar e ki fason ki'n deal avek sa rapor. So sa pe ed nou pour nou kapab I fasilit zot louvraz? Wi, en kantite pour nou bann regional commander. Enn ki dir, bonzour Carol, bonzour osi, dir Marcus, pa zis lanmizik kot lakour. Mon konnen regatta i fer toulezan, be an se moman, tou le wikenn i annan regatta. Fek Marcus fek koz lo la, la taler, Beau Vallon dan sa parking la kot basketball court, konmsi regatta i tou le sanmdi, tou le dimans, gard, pas en kou laba dan pti 6 er diswar. OK, Carol, mon a reponn sa menm pour regatta. Now, depi ler nou'n vini, nou'n ganny nou apepre kat site ki annan sa problenm dan nor. E enn parmi premye keksoz ki nou ti fer, premye semenn ki mon ti la, nou ti organiz en gro patrol avek tou resours ki mon ti annan. E nou ti pase dan nor. E nou ti war ki sitiasyon. I annan sa sitiasyon. Wi, i annan sa sitiasyon. Nou pa pou deny, i annan. E nou menm sipoze annan en meeting sa semenn, dan pli bon fason pour nou deal ek sa sitiasyon sa regatta site. I pa zis sa, i annan lapel, Bel Ombre kot bazar. Nou annan bann diferan area ki dimoun i servi, ki zot santi sipoze konfortab. Now, nou pe refer zot konpran ki si zot ganny zwenn pe konsonm lalkol dan landrwa piblik, i en lofans sa. I en lofans la. So, otomatikman, i annan bann diferan taktik ki nou pe planifye mannyer nou pou deal avek sa sitiasyon. Dimoun fodre realize resours ki nou annan, nou pe servi maksimonm la pour le moman. E nou pe fer sir ki nou fer nou mye pour fer sir ki sa bann disturbance i koupe. I annan dimoun ki pou ed nou, lapolis, e nou welcome sa bann led. I pou ed nou pou ed zot an realite. E enn parmi nou bi, se fer sir ki lakominote i santi li satisfe ek lafason ki lapolis i deservi li. Sa enn la, Vanessa, i dir, bonzour. Ou konman en madanm, se get sa enn, i dir, lapolis tro bokou koze e zot trenn lipye tro bokou. Step up, we want action. Police are scared and threatened and tend to, most of the time, ignore this situation. Ou pou dakor ek sa, ou? Ki ou lopinyon? Dan sirkonstans, parey mon pe dir, parey zot pe dir, lapolis i trenn lipye. Sa bann dimoun osi ki pe santi zot ganny afekte, zot bezwen azir brav. I bezwen menm kalite dimoun ki pe disturb sa kominote. Parey nou'n dir oparavan, de trwa statement i enportan pour nou kapab, pour ed nou lapolis, pour nou kapab anmenn en kes antisosyal devan lakour. So, parey mon pe dir, bann dimoun la an se moman ki pe ekout nou bomaten, ki zot pe santi zot pe ganny disturb dan lakominote, in ariv en moman pour zot azir brav, pour zot vin devan, e prosedir i ava ganny fer avek sa de trwa group oubyen sa endividi ki pe fer disturbance dan lakominote. E pour ou ki'n text, ki'n demann sa kestyon, mwan osi mon ti'n met sa kestyon, mon pou demann avek de lenspekter la bomaten, eski zwe lanmizik for dan loto, lo larout, i en lofans, e si wi, ki nou piblik i kapab fer? Mwan osi mon demann menm kestyon. Wi. Eski i en lofans zwe lanmizik? Wi, i en lofans, yes. Of course, i en lofans. E i tonm anba Road Transport Act. So, otomatikman, ou kapab fer konplent, tel nimero transpor i disturb, lapolis i kapab pull in sa dimoun pour nou reazir lo la. Si lapolis li menm li zwenn sa dimoun, i kapab menm ganny issue avek en fixed penalty. E osi, i kapab ganny deal avek parey bann lezot prosedir, se fer en kes e met ankour. Zis parey mon koleg in dir, ou tir portre osi, sa lanmizik ki dan sa transpor. Si ou annan laprev, i pli bon osi. I pli bon, wi. Yes, of course. Be sa zafer ou otoriter, ou vir dan mon lari san mon lotorizasyon, ler mon koz ek ou, ou le bat mwan, ou agresiv, ou arogan. Eski i en lofans? I annan en pti konpleksite ladan. Si parey mon'n vir dan ou lari, e sa dimoun i kontinyen vire, la wi, nou kapab fer en keksoz. Akoz i kapab antre en case criminal trespass. Akoz mon'n warning ou premye fwa, me ou kontinyen fer sa akoz ou dominer, ou krwar ou annan drwa pour ou fer sa. Otoriter. So, si en dimoun ki en one-off, nou pe demann dimoun pour donn nou nimero sa transpor, donn loportinite pour gete si vre, gard i call, i pull in sa dimoun, e deal ek sa dimoun. Akoz si en dimoun i lotorite, ou pa kapab zis vin dan nenport ki lari dimoun, ou vini, ou fer sa ki ou anvi, akoz sa dimoun, san permisyon, ou bezwen. E me si sa dimoun in deza dir ou pa annan drwa vin lo mon propriyete, en case trespass kriminel i antre otomatikman. Yes, of course. I vin en case. Apre i dir, bonzour Carol, parfwa ler ou vin fer konplent, tou gard i la, zot ekoute, o minit ki ou ale ou tann zofisye pe mal parle sa complainant. Ler ou ariv kot ou, sa kriminel i dir ou ale, mon pe esper ou gard. Ki konfyans ou annan? Ankor en mank konfyans dan lapolis i montre ou la. E nou pe travay lo la pour nou fer sir ki, mon konnen i pa pou ariv from ozordi pour demen, me selman parey mon koleg in dir oparavan, nou'n siny nou en Secrecy Act. E mwan lo mon kote, mon santi ki tou lenformasyon ki dimoun i anmennen dan court guard, i sipoze reste konfidansyel. Si mon pa krwar, i dir lapolis i bezwen konn son distrik, pa zis dan court guard, sa bann pti semen ki transpor pa vini, know your people. Savedir dan bann landrwa ki transpor pa vini, zafer dan bann pti bout semen, bann keksoz ki ganny pase, keksoz ilegal, tapaz, nwizans i ganny pase dan sa bann pti bout semen. Konn zot distrik. Now, the thing is, se ki tou distrik la pe ankouraze, e enn parmi, nou konnen nou komisyoner ti enn parmi keksoz ki'n koz lo la fortman, se community policing. Se reentrodwir sa sistenm community policing kot zofisye lapolis i al ver manm piblik. Pour nou kapab gather as much information, pour nou kapab ed sa lakominote. Nou pe sey nou mye ek kantite resours ki nou annan pour fer sir anvoy zofisye lapolis dan tou bann pti zwen, tou lakominote, pran bann konplent, gete, e sey fer sir ki zot disperse as much as possible. Akoz nou, dan lepase nou'n war ki mazorite se toultan menm lakaz, ou war rapor, non, menm lakaz. Me la, as much as possible, lo nou accountability, nou kapab monitor lekel lakaz ki ti ganny war, lekel ki pa ti ganny war, lekel dimoun ki'n ganny koz avek, ki building ki'n ganny tyeke. So, as much as possible pour nou dir zot, be, tou le semenn nou war ou al menm landrwa. Eski vre ou'n ale? E nou fer sir ki dimoun, zot pran nimero telefonn sa bann dimoun ki zot in zwenn. Pour nou lev en pti call, nou call sa bann dimoun, nou konman bann dimoun ki ansarz, pour fer sir ki vre zofisye lapolis ti pas kot li ozordi, e wi, in ganny sans ganny koze ek sa zofisye. E zis nou kapab donn en pti feedback, parey dan sirkonstans kot community policing in ganny fer, i annan, parey nou pe dir, pran legzanp, i pe dir kot son vwazen pe fer en disturbance. Nou lo nou kote, petet nou kapab pull in sa dimoun, nou fer li okouran ki i annan en konplent ki'n ganny antre, e nou donn feedback avek sa bann dimoun. Akoz dan lepase, parey ou'n dir oparavan, dimoun i dir zot fer konplent, apre zot pa tann nanryen. E lo nou kote, nou pe travay lo sa bout feedback avek viktim ek complainant. Zot pa rantre dan konfrontasyon letan zot pull in en dimoun? Kantite fwa. Kantite fwa. Mwan menm, mon'n fer fas ek sa. I vini, i dir ou, swa li pe ganny targete, ouswa nou, nou pa konnen ki problenm. Me selman nou bezwen fer li et realize. Nou pa reste dan sa vwazinaz, nou. Dimoun ki'n anmenn konplent. Dimoun ki anmenn konplent. E prezan, ou dir ou pa ou? E nou, nou le konn ou versyon ki ou dir. E si ou dir pa ou, akoz i annan trwa, kat konplent ki sorti kot lakominote anver ou? Ou konpran? So, as much as possible, nou ganny sa bann konfrontasyon. Nou menm annan bann dimoun ki pou lev telefonn, konman nou zofisye pran lanmizik, i dir, gard, in zis pran mon lanmizik. I pa bezwen dokimantasyon, akoz otomatikman nou ganny en konplent. So, sa konplent i ganny log in dan lokirans, e nou, nou bezwen pe al war li pour nou gete si vre sa lanmizik i on. Me si nou'n deza warning li, nou annan warning dan liv ki'n ganny rekorde, so otomatikman lalwa i dir nou, nou kapab sezi without a warrant. Without. Nou pa bezwen warrant pour sezi son lanmizik. Mon pou pran en dernyen text la, akoz letan pa vreman dan nou faver, mon a met de ansanm, gete si zot kapab sezi, dir, bonzour, sa bann nwizans, menm paran i fer zot zanfan sifok zot vwazen, sa i enn. Apre mon pou pran en dernyen, bonzour Carol, dir zot vin fer letour dan English River, sa bann dimoun drog osi, zot sorti sepa kote vin rod drog, zot dive vit, zot zoure, zot zwe lanmizik, fer ta tapaz. Mon fini ek sa de. All right. Wi, nou annan bann manrmay, espesyalman ek sa sitiasyon lekol ek COVID in vreman konplike en pti pe plis sitiasyon. Manrmay i la mazorite letan. Me selman si i annan vwazen ki war ki paran pe ankouraz zot zanfan pour zot fer sa bann keksoz, zot bezwen aprose pour nou kapab take up, ou konpran, akoz parler zot swazir manrmay akoz i anba laz, zot krwar napa nanryen ki kapab ganny fer. Sa i en pti pe sitiasyon. Me si en dimoun, en legzanp pour sa dezyenm kestyon, nou menm, nou ganny sitiasyon kot dimoun sorti dan lezot distrik pour vin vann drog dan nou rezyon. Dan sak rezyon i annan sa kalite keksoz. Me otomatikman i annan fason pour deal avek sa. Nou ankouraz dimoun, menm en pti portre, konmsi fodre anvoy en portre, anvoy, anmenn en anvoy en pti keksoz pour nou kapab servi, pour nou dir, be la nou annan en pti sa, pti lenformasyon, menm en konplent. Me si nou al laba, apre nou war i annan sa keksoz ki pe arive, nou pou deal avek otomatikman. Me selman pa per, parey i annan bann sirkonstans parey, parey mon'n dir, zot pa bezwen devwal zot idantite. Lenformasyon i enportan pour zot share lenformasyon avek lapolis. E parey mon koleg in dir, nou bann rezyon i gran. Petet nou pe tackle en sitiasyon dan tel distrik, petet dan lot distrik pa fer keksoz en pe pli grav ki dan en lot distrik. Ki en lot nimero ki dimoun i kapab call zot pli vit posib dan plas asize esper santral pour anvoy zot call? Mon krwar as of lately, i sipoze annan en proze ki pe fer kon nou commanders, ki sipoze pe al ganny initiate par lapolis. So, otomatikman, zot sipoze war nou portre plus nou bann nimero telefonn. E de plis ki sa, dan Seychelles Police Group lo Facebook, i annan tou nimero bann stasyon. Parler, dan plas nou call command center, i pli bon nou call direk nou distrik. There and then, si apre ou pa gannyen, this is something else. Lo kote Perseverance ek Anse Etoile, nou krwar nou annan apepre kat nimero ki pe ganny servi la pour le moman. Beau Vallon menm, i annan apepre de a trwa nimero. So, mwan mon ti pou ankouraz dimoun, e menm konmela, i pa en zistwar kot ou kapab dir kasyet. Tou, mazorite dimoun i konn nimero kanmarad. So, call nou direk si zot annan nou nimero, e les nou konnen mon annan tel problenm, nou welcome sa, nou pou. E nou, nou ti a kontan dir manm piblik, vin ver lapolis, e lapolis pou vin ver zot osi ansanm. Definitivman.